Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы теракты фӕдыл слестгӕнӕн мадзӕлттӕ аргъӕвтой афӕдзы кӕронмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой комитет Матери Бесланы ӕрвылазон пресс-конференцийы. Фембӕлды фӕлгӕты ма дзырдтой социалон ӕххуысы тыххӕй дӕр. Беслӕны фыдӕвзарӕны чи бахауд, уыдонмӕ Цӕгат Кавказы бирӕвӕрсыг медицинон центрӕй уыдзӕн уӕлдай фӕкаст. А мы ставили вопрос о том, чтобы в нормативно-правовой акт медцентра, то есть в устав, был внесен, был внесен пункт о именно приоритетном обслуживании потерпевших в результате теракта, так как недавно совершенно Минздрав, зам, заместитель министра здравоохранения нам ответила, что Минздрав России сказал, что нет никаких препятствий и этот вопрос будет решен. Ныхас ма кодтой ноджы иу фарстайыл. 2004 азы теракты чи фӕмард, уыдоны тыххӕй мысинӕгтӕ бахъахъхъӕнын. Скъолайы фӕзуатыл фидӕны фӕзындзӕн терроризмы ныхмӕ сӕрмагонд центр.